Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Nje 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 kwenzuba. Kwenzu Jesu. Nje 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 kwenzuba. Kwenzu Jesu. Ukuphi na? Usezulwini. Ulinzeni? Ulinzeni. Hallelujah. Amen. Lelo melana nguye gogo lakhoza la leningamaki. Mara ngiyathemba nonke niyamaki gogo lakhoza lokunjani. Ngiyamati kuhle lo lakathina ngimati gogo lakhoza. Lethi sengimane ngiyasho. Akukabaluleki sengimane ngiyasho ukuthi kunagogo lakhoza. Kwasho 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 umzalwane ngaleso sibongo sami asikabaluleki. Kubalulekile igama. Mara mina ngibona isibongo ngisesibalulekile. Ngime la nami ngiyabonga ukuthi ngithole leli thuba. ngithole leli thuba nami ukuthi umuntu oma la phambili ngikwadi ukumukela abazalwane nangabe kuthi hamba uye endlini lencane uphuma ushona ngala indlu lencane uyayibona nje nayi yalapha inkulu nangabe ufuna emanti uyabathinta labalapha emnyango uyasho ukuthi ngicela emanti batokunika nakuthi gidza mzalwane gidza kungathi ungathi kuyabhora la ngoba vela nathi sikuyabhora kubhora thina ngoba vela ngoba ufuna ukuhleki nje ukuthi upho ukubukela abanye bangani vele kutawubhora kodwa yona ngabe usuke ekhaya wathi ngiye enkonzweni angeke ukukubhore ngeke nami ngiva buhlungu njena ngibona umuntu ahleti emva kwami athulile agocetane mina ngimdzala sengiyahlabela phela iphimbo alisaphumi kithi asikhoni ukuhlabela kancane kancane siyahisheka kungakho nje ngithi ngithi ngibona mzalwane lomunye ngale mva kwami akahlabela uhleki sengiyadibuta ukuthi kanti uteleni la ngoba ngawuvele wahlala lekhaya lakhe le wathi namhla ngiyahlala nami angiye esontweni ngoba kungcono ukuthi usuke ekhaya utovuka uhlala esikhulwini uyabalwa nje ukuthi ukhona enkosini phela inkosi ayikuthandi la nangabe sikhona la usibhalile usibhalile uNkulunkulu sonke emabhukwini usibhale encwadini ekuphila basho njalo lakakho nje ligama impela ligcwalisekile yini buthi buta lokho ukuthi nangilana nje lami ligama liyagcwaliseka yini ungathi utohlala nje ubuke nje ubukela abanye ukuthi bayentani ngegama likaJesu amen Ukholo lwami Sanza kubingelela lonke. Amen. Amen. Ngicela kubingelela umfundisi Khoza. Amen bazalwane. Amen. Intercessor no-usher bonke. Amen bazalwane. Amen. Isikhulu wathi inyama le sayathi uyaphela. Amen bazalwane. Amen. Leli ngosi tawuhamba isincetha. Amen bazalwane. Anginako lokuningi eh live like lishumayela onke malanga. Every Sunday lona loyo uyakwazi. Amen bazalwane. Amen. Kodwa I do believe ukuthi umuntu lo setshenziswa ngumoya longcwele akabi akavamanga ukuba lukhuni ekukhipheni umnikelo nokwenta intsando yaNkulunkulu. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen. Yathi ukuba liqhunyana. Um kunalento ukuthi umuntu ulikhuni kwayena sima-afrika sadalwa silikhulu kwathina kwe-nature yethu amen bazalwane amen ngekuhamba kwesikhathi kumbe ngokuhamba simukele Jesu ngemandla akhe sabe inkosi yasihawukela yabe siyasishintsha but on top of that sisikwe ngumoya longcwele whereby uyasigayida ukuthi noma ngabe singaba likhulu ngakanani sithi thuke sithambile amen bazalwane amen ngekusitwa umoya longcwele nguwe losigayidako ukuthi sente lokuright noma mhlawumbe ufuna kuphambuka Noma mhlambe bathi bo stingy ngakanani, noma ngabe bathi kuthiwe vele kulikhulu ngakanani ingcondo ayishintshe, ayishintshe mara moya lo ngwena nangabe ukuwe. Ngoba kubalekile na uwile ukuthi uvumele moya lo ngcwele akusebenzise. Amen bazalwane. Amen. Angithanda ukuthi mhlambe lona eBhayibheli angava sivulele ku Samuel oqala lapha ku 7 verse 7 to 10. Amen bazalwane. Amen. Lapho ke sizokhuluma na Samuel, Samuel lo ngalamanye amalanga umlando wakhe simple, is like watalwa ngu-Elkana, watalwa makwakhe bekungu-Hana. Hana niyathi ukuthi ngulomnye mfati lodumile lobeka hlala kukhala angatholi bantwana, aprovoka kumbe aqunqulutwa nguPhenina uzakwabo. Amen bazalwane. Asikho lapho kangako, kodwa ngizama ukuthi ngaleyo ndlela sibuka lo mlando wokunikela ukuthi Hana ngenxa ya Elkana, Elkana lebe kuyindoda yakhe lebe niyokuhamba iyonikela. Siyamthola futhi Elkana leya ndoda ngoba ibhebhile kuNkulunkulu beyithi nayinikela Hana, inikelela Hana beyithayimza kabili. Amen bazalwane. Phenina beyathi tshela ukuthi usterini vele nguye nguyinzalo kaBiyatala. Siyathi se emakhaya kulobo bekudzala umfati nangabe athola abantwana vele bebaliqanza, but ngelishwa Elkana bekathanda kakhulu Hana lo bengatholi bantwana. Angikho lapho, ngiya ekutheni ngenxa yokunikela ngoba bekamnikelela wawuzuza umusa ngenxa yokuthi bekanikela uNkulunkulu, wabese uyamvela wathithuka athithuka abe nemntwana. Lo mntwana lokunguSamuel namhla esikhuluma ngaye. Samuel lana futhi simthola la kunayi ini. Amen bazalwane. Ngicela mhlawumbe lokwathi ukufunza siqalela ku-7 agcine la ku-10. Samuel ekuqala chapter 1 from verse 7. Yeah. Lo lokho kwakuchubeka kwenteka iminyaka ngeminyaka. Abese Hana nakenyukela endlini yaSimakadze. Lozakwabo amcukulule adzimate Hana akhale. Angete adla ngisho nekudla. Verse 8. Elkhana indvodza yakhe abekhuluma kuye athi, Hana ukhalelani? Awudli ngani? Ukhathatheke leni? Mina angingcono kakhulu yini kuwe kunamadvodzana lalishumi? Okay, sorry kancane. Ngicela ungifunze la Samuel, first Samuel from verse 7. Verse 7. Funze verse 7. Chapter 1 verse 7. Okay, shuthi angilathi iBhayibheli. Angithi ngemasibomu. Athi kube emaFilisti eva kuthi ema-Israyeli asahlangene eMisipha leyo ndzawo. Babusi bemaFilisti baviva beta ku beta ukuthi awuhlasele. Athi nema-Israyeli kube akuve lokho asaba ngenxa yemaFilisti. Akhuluma kuSamuel athi ungakhawuli uqhubeka usikhalele kuSimakadze uNkulunkulu wethu khona asete kusiphula esandleni semaFilisti. Amagama la Samuel la wabese uthatha lizinyane for ukunikela izinyane, siyathi usiyimaqhele encane ukuthi ayihlabe ayinde umnikelo ukuze bakhone lokunqoba baka-Israyeli. Lana kuSamuel lana simthola uSamuel azama ukustopa impi yoma-Israyeli maFilisti ngani ngekunikela. Kunalenye lesingeke mhlambe siyi-understand mara nangabe well matured, nangabe unikela Kuye kuthiwe esinye isikhathi bekunokuthi la kwe-altar bathi simple nje bathi sinikelela ukuthi okay, sacrifice, siya-sacrifice, bla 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 bla. According lana sisiyavuka somewhere lokuthatha lelizinyana yonikela ngalo, bekazama ukuthi ema-Israyeli akhone lokunqoba, bekukukhala kwakhe kuNkulunkulu ukuthi amve ngcono. Wena ngoba ungumuntu unetinkinga ekhaya, kunetinkinga letingapheli lula, special nangabe ungame ungakhona ukunikela. Linye ilanga nje uyayithatha imali altar lapho uthandaza khona, thatha 100 rand wami noma 50 rand, awukhathalekanga ukuthi wena unamalini, uthola malini, yetole altar uthi anayo imali, nayo bantu abami abeva babhema inyawo, bayafeyeswa uke uzithandazo. That's your sacrifice. Ngalo 100 rand wami lo, indoda yami ayibuye ekhaya lami lapho, so sacrifice ngalo 100 rand wami lo, ngifuna umsebenzi ngalo 100 rand wami, 50 rand wami, ngifuna emadimoni angadlaleli ekhala. Amen bazalwane. Amen. Just nge-sacrifice sikhuluma ngani? Ngeminikelo. Kodwa nangabe tasi, hey, mina vele angisebenzi, mara baqhamuka bakunike 10 rand, baqhamuka bakunike 50 rand, njalo njalo, so thuli uyokhala ngani? Kadzeni phela bebaye bakhale, bebaye emasimini, bafike bavune, bathathe tithelo bete nato la esontweni, bafike batibeke batonikela. Shothi bebanikela ngalelo basuke bakusebenzile. These days sesisebenza imali, unikela wakho ungetha la esontweni, ufuke uqenze kunengi unikela longakwenda usaphile emhlabeni. Wawu, ngathi sacrifice utocenza usite kumakhelwane khona, umakhelwane la ngaphandle uthola simo lo muntu akakhoni even ukuthi uwashela, uphathekile, uyagula, bantu abakhe sebamshiya. Maybe kusikhathi sekuthi wena uNkulunkulu akusebenzise uyosita lowo makhelwane. The more wena bukela, nangabe wena wenta lokuhle, unikele, ungabuki at the same time ukuthi uyovuna nyama, maybe kuyovuna abantu abakho ukuthi batukulu bakho. Na wenta lo lokuhle ngalowo mnikelo, unikela abantu abakho, iminyango yakho iyavuleka. Amen bazalwane. Amen. Ngakho ke asifunzeni unikela. Ene ngisasho ekuqaleni ngithi ngaphandle kwemoya longcwele akusilula, ngoba nawe uqhamuka lapho uthi ngitonikela, kambe le mali yakho ukuthi question singunikelelani nje, ngisho yini, iyodliwa ngubani lapho umoya longcwele angabekho la? Futhi angathi siye sibabone nabanye sometimes baqhamuke aphethe 50 rand, so la noma mhlawumbe amawugodla ko-10 rand, 20 rand, aze, oh, ilanga liyashisa, so iyagodla. Ufana nabosafira nabani ba lababulawa bafela ukuthi bathi godle imali yabo. Angalo 20 rand lapha, my friend, ngithenge esikhulu ntoni ntoni, ngikhona ukukhothisa lelo langa kube mnanzi. Mara nawusuka endini, inhlitiyo oqala, inhlitiyo lo nembeza wakho ukutshelile ukuthi ngale mali nginikela, why should ujike endleleni usuyayishintsha story? Ushosa ngamagama wayibeka uNkulunkulu. And ukhumbule, uNkulunkulu angeke uzombhacela noma ungangena phakathi emayini, ubhaca kuphi, uNkulunkulu ubuka thina. Noma ungamthandaza phasi komhlabathi, uNkulunkulu uyakulalela, akusave, akuvikele. Ngakho-ke usitwa ngomoya longcwele, sikwethu ifundisa sinathi ngabe siwunikele, sinikele ngalokuphelele and singanikeli ukuthi mhlawumbe sinawo, maybe i-show off, ngifuna ukubona ukuthi mina esontweni kumbe e-good news kumbe whatever donkey church, I'm a leader nakufika kokunikela. No, uNkulunkulu akuthandi lokho. Unikela njalo umthelo kade wanikela ngemali yakhe kuqala ukugcina. Mara Jesu wathi nanguya, I think lapha bekunabo multi millionaire, bo billionaire lebe banikela. But akazange abone la abone lamamiliyoni amabhiliyoni ukuthi abhale ukhethe umuntu lonenhlitiyo lethobekile ulokhiphe ukugcina wanikela amagama shuthi wabusise kaloyo wabeka nemali cela nimbusisele umnike sakhe. Endlini yakhe lengcwele. Mdumiseni emazulwini akhe lanemandla. Mdumiseni ngemisebenzi yakhe yemandla nimdumise ngobukhulu bakhe obumangalisayo. Mdumiseni ngokushaya icilongo nimdumise nangemdlandla. Mdumiseni nangetigubhu nangekugidza nimdumise ngetintsambo nangebhuluthi. Mdumiseni ngokukhencekisa ngokhecekhece. Yebo nimdumise ngokukhencekisa ngokhecekhece. Konke lokuphilako akudunyiswe Simakadze. Siya evini laphana ku First Samuel chapter 4 la ufundza lapha ku verse 17 la likhuluma khona ebandleni 4 verse 17 bazalwane. Lithi sithi sihloko kuthunjwa kwebhokisi lesivumelwano. Haleluya. Amen. Lana kufo lithi livi la Samuel lalivakala lihloniphekile kuso sonke sive sema-Israyeli. Haleluya. Amen. Uma uNkulunkulu akunike i-authority ligunya ngiyabekisa bathi utoba i-CEO you have that authority you have that power to command to speak things bese tiyenteka haleluya lana Samuel bese kaniketwe ligunya bese kaniketwe emandla ukuthi konke lakakhulumako by the power of the Holy Spirit bekwenteka according to the will of God. Hallelujah. Amen. Lithi lana live la la Samuel belivakala lihloniphekile. Ngoba ngani beka obedience Samuel. Hallelujah. Amen. Sitawufunza lapha na ku 17 la la lithi lona Oh ngiyocala ku-12 haleluya ngibona kahle. Ngalelo langa lomunye wesive sakaBenjamini wabaleka empini. Oh my God. Waphuthuma eShilo. Timpahla takhe asatidzabulile aneluthuli enhloko. Verse 13. Wathi aqhamuka nje nango Eli ahleti esihlalweni sakhe ngasemgwacweni abheke elukhalweni ngobe inhlitiyo yakhe yayincenekile ngelibhokisi lesivumelwano saNkulunkulu. Sathi nje lesigijimi singena emabaleni elidolobha sabe silandzisa ngaloko loko kwase kwentekile lidolobha lonke lathi phu umsindo selikhala. Haleluya. Eli wakuva lokukhala wabuta wathi kukhalelwani kangaka? Glory to God. Amen. Lesigijimi seta safika satshela Eli. Le le besekaneminyaka leyi-98 kudzala nemehlo akhe abengasaboni. Lesigijimi satshela Eli sathi ngiphunyule empini khona namhla lokhu ngabaleka ngeta lapha. Eli wabuta wathi Kwente njani ndvodzana yami? Lesigijimi saphendvula sathi, Ema-Israyeli ehluliwe empini, ehlulwa ngemaFilisti. Oh my God. Emabutho akithi abhujiswe kakhulu. Emadvodzane akho boHofi naFinehasi bafile. Leli bhokisi lesivumelwano saNkulunkulu selithunjiwe. Glory to God. Verse 18. Wathi nje lo muntu kube aphathe libito leli bhokisi lesivumelwano saNkulunkulu Eli wawa sinyova esihlalweni sakhe lesasiseceleni kwelisango waphunyuka waphuka intsamo wafa. Ngobe abesamdzala kakhulu futhi asinza. Abesahole sive sema-Israyeli iminyaka leyi-40. Glory to God. Lana sithola livi laNkulunkulu ebazalwane eh likhuluma ngebantwana baka-Israyeli. Bantwana baka-Israyeli okungithi lesitukulwane sanamuhla lesirepresenta Israyeli. Haleluya. Lana sithola Eli lesekamdzala agugile lo bekasebentela uNkulunkulu akhathateka ngetinto taNkulunkulu bekahlala sethempelini ngaso sonke isikhathi haleluya bathi kwathi ngalelinye lemalanga kuvuke impi bantu abaka-israyeli bayakolwa impi ngoba bazalwane uma sibantu abankulunkulu sikholwa timbi tikhona haleluya timbi tiyavuka bazalwane endleleni Timbi letahlukahlukene kungaba yihlupheko imbi leyo. Glory to God. Kuhlupheka nekuswela imbi losuke ubhekane nayo wena. Hallelujah. But lana sithola abantu abaka-Israyeli bayanqotshwa. Oh my God. Amen. Ngiyaphi mina? Kuthi nangabe ebazalwane sosukile tukwesivumelwane saNkulunkulu, kunqoba kuba khona. Haleluya. Amen. Uyanqotshwa. Ngenxa yokuthi yokuthi sivumelwano saNkulunkulu asisekho. Lana abantu abaka-Israyeli baya empini. Bebathi ngaso sonke isikhathi uma bathola ibhokisi lesivumelwano bahamba. Uma utawukhumbula tindvonga teJeriko lebatiwisa bawisa ngoba bebaphethe ini bhokisi lesivumelwano bawashibha bonke bamdumisa uNkulunkulu babe sebayanqoba haleluya bathi la kwenteka i-opposite glory to God la kwenteka i-opposite lana sithola bantu abaka-Israyeli sebahamba ngekujwayela ukuthi siyathi thina ukuthi sihlala sincoba bakhohlwa ukuthi balalele bani Samuel Haleluya. Ngoba ebazalwane kubuhlungu ukuthi sohambe wena ngekwati kwakho uNkulunkulu angasakulidi. Haleluya. Kubuhlungu ukuthi utendele tinto uNkulunkulu angakasho ukuthi yena. Ngoba utohamba endleleni bese wendani uyanqotshwa. Bantu abaka-Israyeli bahamba la. Batitshela ukuthi babambe isibhokisi esivumelwano. Lona ngilo lelitawufika phambili bente as usually njengoba bajwayele bathi bese bayanqoba lana and waze wathumela nebantu abakhe wathi ngiyabathemba batawubuya banqobile haleluya bangcwele ema-israyeli ahamba athi ahambe bangcwele athi ukuthi thina siyonqoba thina sihlulwa ngoba bazalwane kuyahlupha kambana nkulunkulu uthi ngiyathi uthi mina lokho angeke kwenteke this and that yes is faith yes kona ku-right but ume kahle yini nankulunkulu na usasenawo lawo mandla yini to command itinto tenteke na haleluya lana sithola elisemdzala ugugile elisowuhleti endlini uma hlethi sowuyeva ukuthi nyalo kwentakalani bese uhlela lapha uyakhathateka ngoba bangcwele sithi uma kuvuka timbi bese siyakhathateka angithi bazalwane siyakhathateka and lokukhathateka kwethu Bese kuyamthinta uNkulunkulu. Kepha kufune abantu labatawuma bathi thina hayi asivumi ukuthi sinqotshwe. Hallelujah. Amen. Elilana wabathumela. Ngenxa yokuthi bona bathi kakhulu bamba bonqotshwe bazalwane. Ngoba libhokisi lesivumelwano bese babamuke lona. Uma sewumukwe ama right akho the authority le uNkulunkulu akunikete yona uma sewumukwe leligunya wena uyanqotshwa. Hallelujah. Amen. If that authority and power sengasekho uyanqotshwa wena. But ngoba uNkulunkulu unemusa nebubele lana sithola sigijimi siyeta lapha endlini ya-Eli sifike siyasho ngoba uyabutha singalokhala kangaka yini le nto ekakho ngoba uNkulunkulu ebangcwele uma sikhathatekile bese uyanaka uyabuka ukuthi yini lesikhathatako haleluya Amen. Bese uyasinaka abuke ukuthi sime njani naye ngoba ngento esikhathateka mahhala sikemi kahle naNkulunkulu into eqala simeni kahle naNkulunkulu uNkulunkulu utobe suyeva khathateka kwethu kungenteka wona sokhala eminyaka leminingi ngibuke ukuthi enkosi ngabe ngikuphi la ngabi khona kahle baba ngabe ngikuphi la ngime khona kabi haleluya bazalwane ngoba lesinye isikhathi sithi dona abatali bethu kuba thina sesiphendukile sesibantu labasha uNkulunkulu sidalwe kabusha haleluya Amen. Isilivu laNkulunkulu umutalwe kabusha kwayitolo sekundlulile angisebazalwane uNkulunkulu sokhohlwe ngakwayitolo Ukuvuselani wena kwayitolo uthi kungenteka kwenteka lo ngenxa 1 2 3 4. Uthi mina uma nita kimi nithi vuma tono tenu. Mina uNkulunkulu ngiyathethelela. Uma utakimi bese uyasindiswa ngendvodzane yami lengayilethe emhlabeni kuthi nikholwe ngiyo. Uthi uNkulunkulu wethu akasibalele amacala ethu. Amen. Hallelujah. Amen. Position yourself. Be obedient. Ngoba into lehamba ihluphe bangcwele lesenta ukuthi sihluleke endleleni asabi obedience. Sesiyahamba thina ngekwathi kwethu. Naku labantu abaka-Israyeli maFilista athatha libhokisi lesivumelwano bayancotshwa. Angikwathi wena yini namhla sitha lesikuthethe kuwe. Lekwenta uma ufuna kukhonta uNkulunkulu awusakhoni. Kungenteka khona tindzaba lotikhulume taze tasusa buNkulunkulu kuwe. Wasala uyi-empty vessel. Hallelujah. Amen. Kungenteka uhambe wangasamdumisa uNkulunkulu ngendlela le-right. Wamdumisa ngekujwayela. Wasuka buNkulunkulu kuwe. Glory to God. Amen. But namuhla uNkulunkulu uyasho ukuthi labo labagcina sivumelwano sami mina ngiyabanqobela. Hallelujah. Amen. Ake uvumele kulindwa uNkulunkulu. Abantu abaka-Israyeli bese bangasafuni kulindwa ngoba Eli besekagugile sengasakhona lutho sebatendela. That's why bebanqotshwa. Nathi sibantu abankulunkulu siyahamba endleleni sinqotshwe sihambe sihluleke ngenxa yokufuna kwenta kwethu ngenxa yokufuna tihola thina asisafuni ukuthi uNkulunkulu avuse abantu labatakusihola labatawukhuluma iqiniso kithi. Haleluya. Amen. Namhla ungakhuluma iqiniso uyafa. Ungakhuluma iqiniso uyazonda. Haleluya bazalwane. Amen. Lana ngisigijima isetha sifike samtshela eh. Uthi kanti kwenakalani basisinqotshiwe. Nedi yena ukunqotshwa beyangananzaba uve ukuthi ibhokisi esivumelwano balithethe ngoba iglory yaNkulunkulu ebangcwele yaze yadiphatha empilweni yakho kugqwala timbi kakhulu phezu kwempilo yakho kugqwala kuloywa ekhaya lakho masatanist nemadevil worshipper abane-access ngoba sivumelwano sasimakade asisekho Glory to God. Amen. Kadzeni isivumelwano silibhokisi esivumelwano bebalibamba ngetandla. Nyalo libhokisi esivumelwano lihlala la etinhlitweni tethu. Hallelujah. Amen. Sihamba nalo everywhere we go. Sihamba naleli bhokisi lesivumelwano. Masiphula leli bhokisi lesivumelwano bese siyahluleka endleleni. Thola umuntu usomdumisa uNkulunkulu ngetinzebe temlomo ngoba ujwayele. Akusekho. Hallelujah. Amen. So uyathandaza uyarabakhatheka ngoba ujwayele. Sekude. Asibuyeleni kuNkulunkulu. Silanze lesivumelwano. Hallelujah. Amen. Asibuyeleni kusimakade bazalwane. Sithi tse sithi babe asikwathi la sihambe salahla khona leli bhokisi lesivumelwano. Sithe sesithethe sekusale thina si-empty. Hallelujah. Amen. Si-empty bazalwane. Abantu ba-Israyeli sebakhombana bodwana. Sinqotshwe ngencazibani, sinqotshwe ngoba 1 2 3. Bakhohlwa ukuthi benda sivumelwane naNkulunkulu. Wathi lo bhokisi leli malingaqali lisuke kini. Hallelujah. Amen. Uma ufunza ngale bathi kufa kwakhe before sita ngale la uqhubeka khona laphana ebazalwane lapha ku-19 wehle nalo uzofika laphana ku-21 haleluya na-22 bathi inkathimula isukile la ku-Israyeli ngoba libhokisi lesivumelwano saNkulunkulu lithunjiwe. Glory to God. Amen. Uma sibona tindo tenteka emakhaya, sibona tindo tenteka e, emithimbeni yethu, sibona tindo tenteka emimangweni yethu, inkathimula yesimakathi ayisekho. Ebazalwane, ayisekho. Kufuna abantu labatawuma bathi angeke savuma thina ukuthi isivumelwane sethu naNkulunkulu sincamuke ngoba our God, he's a covenant keeping God. Ngoba uNkulunkulu wethu akasijiki isivumelwano lo lasitshele kona ukuthi utoba ngiko kungiko. Thina ngithi lesuka-ke ebukhoneni baNkulunkulu, asisendi lo uNkulunkulu afuna kona namuhla. Abazalwane, ake sibuyeleni uNkulunkulu. Akube ngilona lo yathi buyele, ungabuyeleli umngani wakho ngoba namhla ungambona eceleni kwakho, ungabuyeleli yena, biyelela wena self. Uthi, "Nkosi, nangimine bengidiphathile from your presence, that's why inkathimula yakho kimi bese isukile ngoba ngahamba." Asiyekeleni ukukhombana, abazalwane. Amen. Ungakhombi makhelwane wakho, ungakhombi sesi wakho, ungakhombi lomnye mzalwane ukuthi ngiyela kabange ukuthi wena ube so. Tibuke wena uthi, "Nkosi, mina ngime njani nawe?" Haleluya. Sime njani naNkulunkulu? uNkulunkulu ufuna abantu abathatha ilungisisa. Nali bandla la uNkulunkulu ufuna livuswe ngithi. Haleluya. Alikafi, bathi ufuna kuvuke abantu labatawuthwala lesivumelwano, kuthi noma ngabe sitha sifika bathi, "Thina sivumi, thina sifuna ukunqotshwa." Haleluya. Ngoba ebangcwele kuyabitha la kule ndlela, kuyabida ebazalwane, kuyabida. Kufune abantu labatawuma baqine noma ngabe kufika tivumvum titawudlula, kepha bona basale bamile, ngoba livi lasimakadze liyasho lithi bonke batawuwa lamaceleni, kepha wena you remain standing ngoba unithembe uNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Lisikubo bonke lithemba labo lelingisimakathi bofaniswa nentsaba isiyoni, kuthi noma ngabe sesibuhle kufika timo bantu bakwentakalisa, uthi, "I will remain standing upon the Lord." Haleluya. Ngoba uNkulunkulu ufuna abantu labatawume bangcwele babe nenkani. Iba nenkani etintweni taNkulunkulu, ungabi nenkani etintweni taseveni, but iba nenkani uthi, "Angivumi niyakumkhonda uNkulunkulu." Haleluya bazalwane. Kusho kaJoshua athi, "Mina nemndeni wami siyamkhonda Simakadze." Nawe ke usho namuhla uthi, "Babe, sivumelwane noma ngabe endleleni sembe santshontsheka, mina babe ngitakuwe ngenda sivumelwano lesisha." Glory to God. Amen. Uthi uNkulunkulu ngenda sivumelwano lesisha. Ngitawubuka lapha kuJeremiah la khuluma khona bazalwane kuthi yena uNkulunkulu uyenda sivumelwano lesisha nathi. Haleluya. Kepha uma thina nathi sitawuthembeka, uNkulunkulu wethu ebangcwele uthembekile. Glory to God. Umuntu awufunza laphana kuJeremiah 31, haleluya bazalwane, ukhuluma kahle, ukhuluma kahle Simakadze. Uthi yena apha Jeremiah 31 verse 33, haleluya bazalwane, lithi livi lasimakadze, "Ngulesi sivumelwane lengiyawusenda nendlu yaka-Israyeli emva kwaleso sikhathi: ngiyawufaka umthetho wami etingqondweni tabo," haleluya, "ngiwubhale etinhlitweni tabo. Ngiyawuba uNkulunkulu wabo, bona babe bantu bami." Glory to God. Uthi noma ngabe uva kuthi sivumelwane silahlekile, siphukile, uya uNkulunkulu uthi, "Inkosi, wena ushilo wathi wena ungenta sivumelwano lesisho." Hallelujah. Amen. It's not over until God says so. Akapheli ngawe. Haleluya bazalwane. Akukaphelanga ngempilo yakho. Konke lolo kufunako noma ngabe ubona ukuthi kuyaqeka ungabuyela uNkulunkulu uthi babe namhla ngenta sivumelwano lesisha nawe. uNkulunkulu uyavuma. Haleluya bazalwane. Angisho abantu abaka-Israyeli bebamba baphambuka kepha bebatibuyisa kuye bese uyabamukela. Nathi singatibuyisa uNkulunkulu angeke asilahle. Glory to God. Uthi lapha 34 seyawukubade umuntu lewufundzisa makhelwane wakhe noma indvodza ifundzise umnakabo ithi yathi uNkulunkulu ngoba bonke sebayawungathi kusukela kulomncane kuya kulomkhulu kusho Simakadze ngobe ngiyawubathelela bubi babo ngiyawubathethelela bubi babo tono tabo ngingasaphindi ngingasa ngiyokwathathela tono tabo ngingasaphindzi ngitikhumbule haleluya naku lokushiwo ngisimakadze loyo lowabeka lilanga ukuthi likhanyise emini wamisa inyanga netinkanyeti kutsi tikhanyise ebusuku uthi lowo Lithi lolo tamatama tiselwandle kuze emagagasi alo abhodle nguSimakadze lo uNkulunkulu libito lakhe. Haleluya. Amen. uNkulunkulu wethu bazalwane uthembekile. Uthi yena lapha ku-17 uma ubuyela emuva. Uthi yena uNkulunkulu ba bamba live lakho ungakhali ubambe tinyembeti emehlweni akho ngoba umsebenzi wakho uyawunikwa umvuzo glory to God loku wena lokuthi umkhonde uNkulunkulu ube faithful kunemvuzo bazalwane ukhona umvuzo khona lokuhle uNkulunkulu atokwentela kona ngoba wena uthembekile kuye naye utobe seyathembeka glory to God uthi yena lapha ku-17 ngabo likhona lithemba ngelikusasa lakho niyamuva uNkulunkulu wethu ebangcwele uyasho ukuthi likhona lithemba ngani ngelikusasa lakho bantu bakho bayawubuyela eveni labo kusho simakadze oh my god ebazalwane uNkulunkulu wethu uthembekile kakhulu uNkulunkulu wethu akaguquki konke lakakushilo uma thina sikwenda according to his will yena naye uyathembeka kithi sathi uma sikhuleka babe asive sithi babe sicela lokhu bese uyasendela ngoba thina si-faithful nakuyo akaguquki uNkulunkulu tethembiso takhe tingebo ting amen thina ngithi lesitshintshako ngithi lesimhlubukako uNkulunkulu ngithi namhla si-on kusasa sithi uNkulunkulu hayi akuhambi kahle kepha uthi uNkulunkulu likusasa lakho oh bangcwele uthi likusasa lakho liphephile aphinde athi bayawungathi kusukela kulomncane kuye kulomdzala haleluya siyasukuma sonke bazalwane livi laNkulunkulu likhuluma ngathi lithi lona ngikuthanze ngelithando lwaphakade futhi ngisaqhubeka nekukunakekela ngemusa ngitawuphindze ngikwakhe kabusha lisho njalo ungacala pha 31 ufike nje khawucala pha verse 3 uhambe nalo athi uNkulunkulu ufuna kusakha sabusha kabusha haleluya asivumelani uNkulunkulu asakhe kabusha kwayitolo kudlulile bangcwele now we start a new chapter with God sena sivumelwano lesisha namhla naNkulunkulu akube ngiloyo naloyo semthandazweni uthi babe nangimine ngicela kwenta sivumelane lesisha ngiyathi angihambanga kahle ngiyathi uNkulunkulu ongcwele ngihambe ngaphambuka ngihambe nkosi nganaka minako lelide namhla ngite kuwe babe ngenta sivumelwane bese uyasenda uNkulunkulu haleluya amen Joshua wenta sivumelwano sinkosi mina nemndeni wami siyakukukhona mina nendlu yami siyakukukhona wena ngisiphi namhla sivumelwano ofuna usendana uNkulunkulu yini ofuna uyithembisa uNkulunkulu lekumele uyifeze ngoba ebangcwele kuthembisa izwebha ushaya ini stembu ngokwena i-covenant naNkulunkulu namhla bazalwane senda a new covenant with God glory to God senda a new covenant with God siya kuNkulunkulu sithi babe siyathi sitha sifikile santshontsha sivumelwane libhokisi ethi inhlitiyweni tethu lesivumelwano sesi-empty sesihamba ngekunaka into leyo bengabe sithi nake babe we need a good relationship with you haleluya ngicela sithandazeni sonke bangcwele thandaza la ukhona khona usibabe sita yami impilo namhla ngite kuwe ngite kuwe ngihambe endleleni ngaphelelwa amandla ngihambe ngalahlekelwa lithemba bengasativeli kumnanzi lokukhonda but as from today father Njengoba ngite kuwe, ngifuna kuqala a good relationship with you. Ngifuna budlelwane bami nawe bungafani nayitolo. Hallelujah. Wena budlelwane lobusha kuze uve bumnanzi bekumkhonda uNkulunkulu. Glory to God. Siyakhuleka sonke. Nani Sunday school nani youth nibojwayela kuthandaza kuze nibe nobudlelwane lobuhle naNkulunkulu. Akuthandazi labadzala kuphela. Nani bantwana niyathandaza. Kuthi Nkosi ngisasemncane ngiside. Lana Ephraim lana uthandazile kuNkulunkulu ebazalwane. Wathi umathandaza wathi yena Nkosi wena ungiqonzisile njengelithole ngoba yasasemncane. Haleluya bazalwane. Uthi futhi vele sengifundisekile ngibuyisele ngitawubuyela ngoba wena uNkulunkulu lo uNkulunkulu wami ngisimakaze emva kokuduka kwami ngaphenduka emva kokuqonza kwami ngatisola ngadliwa ngemahloni ngathotshiswa ngobe ngethwelela ihlazo lebusha bami. Haleluya bazalwane. Amen. Kunetilo lesitendako sibantu abankulunkulu ethi balihlazo kithi kwathina ugcine uma ufuna umkhonta uNkulunkulu utijaje wena kaNkulunkulu akajajani. Uthi mina ngitakwenta kabusha. Asivumeni uNkulunkulu asendeni kabusha. Haleluya. Siyathandaza sonke. Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, God of Israel, God of Jacob, God of Abraham, Father, we come before you. Father, as we are praying today, in the mighty name of Jesus, Father, we declare the blood of Jesus upon our life, oh God. Baba senda sivumelwano lesisha. My Father, my God, sita kuwe, my Father. Asinako baba lokwanele. But Father, for you to live within us. Baba sigcwalise ngemoya baba okhona wena. Baba sigcwalise ngesithando baba lokukuthatha ngegama likaJesu Kristu. Lapho ngosambe sahlulela khona. Baba longcwele revive. Father, our spirit in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth. Konke baba esikwentile. Baba ngakujabulisi. Baba namhla siyahlulekisa. Akunamandla akunasabelo.